Eis-profesór kontratadu sira kontinua ezije Primeiru-Ministru atu rezolve sira-nia problema. Problema kona-ba eis-profesór kontratadu sira ne'ebé Ministériu Edukasaun hapara kontratu iha inísiu mandatu governu dasia, to'o agora seidauk iha solusaun, maske dala barak sira halo nia diálogu ho Ministériu Edukasaun hodi ezije sira-nia direitu. Tanba ne'e eis-profesór kontratadu sira-ne'e hakat ba Palásiu Governu iha kuarta ne'e hodi husu Primeiru-Ministru atu rezolve problema ne'e, tanba Ministra Edukasaun la iha seriedade atu rezolve. Hanesan kontinuasaun problema profesores kontratadu ne'ebé hahú kedas iha inísiu 2023, 24 no até agora tama ona fevereiru 2025 nian. Agora objetivu profesór sira hamriik iha ne'e ne'e tanba dala barak ona ami halo diálogu ho Ministériu Edukasaun, maibé la iha solusaun serteza ida, resposta ida ba problema profesores kontratadu sira-nian. Tanba ne'e husu Primeiru-Ministru toma desizaun ida-ne'e, responsabiliza ba problema ne'e. Tanba Ministra Edukasaun to'o ohin loron problema ida-ne'e tinan ida resin ona la iha vontade para atu solusiona problema ida-ne'e. Portavós ne'e haktuir bainhira seidauk iha solusaun ba problema ne'e, sira sei kontinua ezije Ministériu Edukasaun no Komisaun Funsaun Públika atu prosesa sira-nia avaliasaun dezempeñu hodi tama SGP, nune'e profesór kontratadu sira ne'ebé avaliasaun di'ak bele tama iha ingresu espesiál, no sira ne'ebé la prenxe rekizitus ba kontratu tuir lei. Tanba profesór sira-ne'e nia estatutu juridikamente hatuur ona iha Lei Estatutu Funsaun Públika, artigu 12, no sira-nia naran publika ona iha Jornál da Repúblika. Totál profesór kontratadu hamutuk 499, maibé 200 mak pasa ona bolsa kandidatura ba ensinu báziku. Dilma Suzeti, GMN.